Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya di channel Cemi TV. Nah, di video kali ini saya akan jelasin bagaimana cara setting ini guys, One Piece Pirate Warrior 4 ya, biar nggak nge-lag. Langsung aja di sini saya bakalan buka gamenya. Nah, perlu kalian ketahui saya menggunakan prosesor Core i5-3470 dan VGA-nya itu saya lupa pokoknya Sapphire apa ya, yang 4GB lah pokoknya, dan masih nge-lag juga. Dan di sini saya udah settingannya biar nggak nge-lag ya. Nah, langsung aja kalian lihat berikut settingannya biar nggak nge-lag. Oke, kita tunggu dulu ya sampai masuk ke menu utamanya. Oke, ini udah masuk ya ke menu utamanya. Aduh, ada Tante Robin lagi, ya Allah. Kemudian di sini silahkan pilih sistem, dan di sini option satu player. Nah, di sini silahkan kalian ke kiri dengan L1 ya, kalau di apa namanya stick, kalau di arah keyboard atau di arah keyboard itu pakai A ataupun pakai arah yang kiri lah, pokoknya seperti itu. Nah, berikutnya silahkan kalian pilih resolusinya ini ya. Kalau maksimal itu, kalau di tempat saya itu 1920x1080, cuman agak nge-lag. Nah, di sini silahkan kalian matiin jadiin segini ataupun ini juga bisa, kalau saya sih yang ini aja. Kemudian 30 fps limitnya kalian offin, dan di sini offin juga. Quality settingnya ini saya offin juga. Nah, kemudian teran quality ini allow, ini grace auto smell object juga aslinya di offin lebih ringan, cuman saya pengen ada. Dan efek kualitasnya low aja, shadownya off. Kemudian tessellationnya low, surface scattering lah ini susah, ini off juga. Fog ini asap-asapnya ini kalau saya sih kasih aja ya, takutnya ya nggak seru sih kalau nggak ada asapnya. Nah, ini anti aliasingnya ini yang paling penting di offin ya, karena ini berat-beratin sumpah. Nah, ini off juga, bloomnya off, deep offilnya off, radial blurnya off, tekstur kualitinya juga off. Dan kalau udah kalian klik finish it up ya. Nah, dengan begini kalian sudah selesai settingnya dan kalian bisa menikmati gamenya. Nah, kurang lebih seperti itu caranya. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.